Yeah, assalamu alaikum warahmatullah. Let me wait, guys comes. N lafita meŋ fo la ŋa a clear fo rek some minutes. Like three or four people. Hi, guys, I just wanna say something. Let me see when the people come, I can just Okay. Welcome, guys. Thank you. N lafita meŋ fo la doroŋ. Let me just start. I see 10 people, 15 people just arrived. Okay, thank you for those coming. N lafita feŋ ne fo la doroŋ. Ŋa a loŋ ko m be holiday la, 5 days holiday or 3 days holiday m be wo le la. I just wanna say something here. M be ali bee kontoŋ na, moo moolu naata jaŋ. M be ali bee kontoŋ na, welcome you guys, everybody. Assalamu alaikum warahmatullahi. M be diyaamoo foloo la meŋ na wo le mu ko, ali ye a je le n na Halimatu Show. Halimatu Show mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a naata UDP, a maŋ mee baake. A naata ka futa UDP la. Ɲiŋ Halimatu Show, feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko n na informationolu mennu ye a loŋ ko m be i soto kaŋ, ŋa kuwo kisi-kisi. State House, Gambia mansakunda, i maŋ tara kontaaniriŋ Halimatu Show la kuwo la baake le, saafu Halimatu Show la kuwo be i piss off kaŋ ne baake le. So moo moo ye a loŋ ko ite ye Halimatu Show loŋ, wo i katata a la, wo ye a la baadiŋo loŋ. Ali a fo i ye ko, foloo, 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 Halimatu Show, a be taa la daameŋ, a be duŋ na motoo meŋ kono, a la security baŋ, i ye a kanta baake, i ye a la kuwolu bee juubee. A be duŋ na motoo meŋ kono, a be meŋ domo la ɲiŋ too, a be ɲiŋ too meŋ na, a niŋ a la security, i ye a juubee, i ye a la kuwolu bee juubee, tight security dii a la. Because Halimatu Show, a ye kuwo meŋ loŋ ɲiŋ State House, a ye i siinoo baliyandi le. So, i ye wo informationo le dii n na puru ŋa a fo ali ye. Moo moo ye a loŋ ko ite Halimatu Show loŋ, very talented, meŋ ye a loŋ ko both language, both Wolof and English, she is very talented. So, feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a la mobilizationo in Niumi, wo ye State House, a ye i kuŋo sii le. CRR a be Lower Saloum, a be operationo meŋ na jee. State House right now, a ye i kuŋo sii le. So, n lafita ka wo informationo le dii ali la. N na diyaamoo fulanjaŋo fanaŋ mu meŋ ti, wo le mu ko moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa voters card kuwo fo, a buka feŋ ke. Bari kuu jamaa bi jee, nte maŋ lafi ka diyaamu jee le baake, because niŋ n diyaamuta jee a si ke noo, a te diyaa la moo doolu ye. But n lafita yaamaroo meŋ dii la moo moo la i be Gambia. Voters card, niŋ ali ye a je a ka involve kuu wo kuu kono, voters card. Gambianolu ka taa, i ka taa neither bank le mu baŋ, or i ka taa daa wo daa. Niŋ moo moo ye voters card je, 1057, ali ye a je a ka involve kuu wo kuu kono, ali a fo. Political party le be Gambia, mennu ye a loŋ ko, i la hamoo mu meŋ ti, wo le mu ko, i ye a loŋ niŋ i be taa day of voter registrationo la, nominationo la, sorry, nominationo la, on November, nominationo ka ke luŋ meŋ. Political party, i ka i demand meŋ na, wo le mu political party ɲaato kuntiyolu, IEC ka a fo i ye ko i ye 5000 voters register numbers, i be wo le represent la puru ka nominationo ke. Jamaa bi jee a maŋ ke i ka kaatoo le samba, Gambianolu ɲanta ka ɲiŋ loŋ baake. A maŋ ke i ka kayitoo le taa, kaatoo le, voters card kaatoo ɲiŋ i ka wo le samba de. No, i ka nomba le samba, nomba. So, moolu bi jee mennu ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ne ko, they will not able to require 5000 voters card number, serial number. So all they are trying to do is ka tara suuɲaa la duuma. So m be meŋ fo la moo moo ye a la, niŋ a tara i be Gambia, wo ye baadiŋo soto, ali ali la moolu kumandi i ye i la voters cardolu. A kana maabee, a kana finti kuu wo kuu to. Niŋ a maŋ ke niŋ electiono be ke la luŋ meŋ. N lafita ka wo le informationo dii moolu la. Voters card be bo la kuu wo kuu to bii Gambia, a ɲanta ke la vote carte fayi luŋo dammaa le ti. I maŋ ɲaŋ allowed la a ye bo kuu wo kuu to. I maŋ ɲaŋ allowed la voters carte kaatoo ɲiŋ, a ye bo kuu to. Because ntolu be siiriŋ meŋ kaŋ, niŋ ŋa a fo doroŋ, dulaa doolu bi jee m be tiɲaaroo ke la, bari kuu doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko fo ŋa wolu muta le, ŋa moolu diyaamundi foloo. I could remember last time, n fintita jaŋ ne ŋa a fo, n diyaamuta Badibu Salikenni kuwo la. I be meŋ parendi kaŋ jee. But thank, moo doolu be a je kaŋ ne komi n ko le ko i be a ke kaŋ jee. N maŋ a fo i be a ke kaŋ jee de. I pareeta a ke la. But thank God, niŋ i ye Badibu Salikenni la political rally juubee, ɲiŋ grassroots politique meŋ be keriŋ, campaigno meŋ be ke, UDP delegationo meŋ be jee, musoolu faŋolu be finti kaŋ ka a ɲitandi ko, thank you very much, ɲiŋ informationo futata m ma le. Bari m be m paree kaŋ i kaŋ ne, NPP ŋa a loŋ ne ko, i ko i lafita carte saŋo start la miŋ to, wo le mu Badibu Salikenni. But moo doolu ɲanta ka a je ko NPP, moolu le be NPP meŋ ye a loŋ ko, meŋ ka munta Taliboo Konjiraɲolu, aniŋ moo koteŋolu, niŋ moo koteŋolu. Wolu ka meŋ ke wo le mu ko, wolu ye a je le ko Ibrahima Dibaɲolu niŋ moo koteŋo mennu be UDP, juloo le be i la, i ye juloo le duu i la. So they want to pay back. So i be muŋ ke la wo le mu, i be taa wolu la saatee le to, Hani i ye ɲaamaatoo fula taa la, muŋ ye a londi jee. A yitandi la wo ɲaamaatoo fuloo la le ko, President Barrow la ko, ŋa ɲiŋ moo fuloo le naati i kuŋ. So itolu be kodoo soto la ɲaameŋ. I be wo bondi la minto, i be a fo la ŋa a bondi Ebrima Dibba faŋo la saatee le to. So NPP doesn't care about ka a fo i ye moo soto, i maŋ moo soto jee, no. Niŋ i ye moo fula faŋo soto doroŋ, a bota moo kummaa la saatee to, meŋ mu UDP nkoo ti, i be taa wo la, i be wo le represent la Barrow ye puru ka kodoo soto jee. So n na diyaamoo fulanjaŋolu kono, n lafita meŋ fo la moolu ye puru i ye a loŋ, wo le mu ko, ŋa a loŋ ne ko, NPP la motoo ye moo le taki, Kiang Kayaf bala. Kunuŋ ko, ŋa a fo n na post kono le, anduŋ m be a fo la diyaamoolu kono fanaŋ. A ye moo le taki jee, a naata, i ye a samba lopitaanoo to, a maŋ naa baluu, a faata. Bari kuwo be, polisoolu lafita ka kuwo ɲiŋ ka i siŋo loo a kaŋ ne. I lafita meŋ ke la, wo le mu ka i siŋo loo, ŋa a loŋ ne ko SO Yaya Cham, meŋ ye a loŋ ko jamaa si a loŋ. A ye a kalamuta le, a ye kuwo ɲiŋ bee witness. Biriŋ kewo ɲiŋ banta, ɲaamaatoo ɲiŋ biriŋ a banta, i ye a samba Banjul. Kabiriŋ i ye a samba Banjul, m maŋ a kalamuta ka a fo ko i be a la moolu naati la. Bari i lafita meŋ ke la, wo le mu ko, i lafita siŋo loo la kuwo ɲiŋ kaŋ ne. Driver ɲiŋ, a be Mansakonko police station le to. A be detain niŋ Mansakonko police station ne mu. Bari i lafita ka i siŋo le londi a kaŋ. So right now, kunuŋ, wo le keta bii di. Because kunuŋ ŋa a fo n na safeeroo kono le, anduŋ bii, i lafita furee ɲiŋ dii la BCC la puru ka a baadee. So m maŋ a loŋ jumaa le be Banjul. Kuwo ɲiŋ i maŋ lafi a ye taa daameŋ. Polisoo ɲiŋ, maanoo meŋ ŋa tampondiroo ke, i ye a detain le Mansakonko police station to. Bari i lafita kuwo ɲiŋ, i lafita i siŋo loo la a kaŋ ne, puru ka a baadee. Bari m maŋ a loŋ fo i be a la baadiŋolu kumandi la baŋ, fo i te a la baadiŋolu kumandi la, wo le maŋ koyi n na. But at the moment, a ɲanta fo la news to le, a ɲanta a fo la le, moolu bee ɲanta a kalamuta la ka a fo ko NPP la motoo, wo le ye ɲaamaatoo tampoŋ Kiang Kayaf bala, a banta, m be a baadee la. Bari polisoolu maŋ wo ke de, moo maŋ a moyi dulaa to. So i be kuu dendaa kuwo dii teŋ ne, wo le be keriŋ. Secondly, n lafita meŋ fo la, wo le mu komi ali ye a je moo jamaa bi jee, ali ye a je newsolu to le jaŋ, wo le mu ko Barrow Youth Movement, meŋ ka munta Keba Lam Fofana, ate le mu ɲaato kuntiyo ti. Barrow Youth Movement la groupoo moolu, wolu le lafita Alkali Konte samba la kiitoo la. I ye meŋ fo jee, wo le mu ko, i ko i la salary, i ka i kuntu le, almost 36 people, moo 36, i la salary i ka kunturoo ke le jee, ka a fo ko i be jooroo ke la Social Security la taxoo mennu ɲanta joo la jee, i be jooroo ke la jee le. Bari i ko, wolu ko i buka kodoolu je i la accountolu kono. I buka kodoo, kodoo ka kuntu, bari itolu buka a je. Anduŋ i naata inquiry ke a la, i ye a confirm ka a fo ko kodoo maŋ tara jee. Saayiŋ i ye Alkali Konte ɲininkaa bii, Standard newspaper ye a kumandi ka a ɲininkaa, bari a ko a be diyaamu le yeŋ. So ɲinnu ka taama teŋ ne. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, wo le mu ko i ka tara dulaalu kuntu kuntu, i be juloolu taa la dulaa, i be fonkoolu taa la moolu la, i be moolu kuntu la, i be taxolu kuntuŋ kuntuŋ na. Wolu buka ke komi Adama Barrow ye wo kalamuta dammaa, Adama Barrow ye a bee kalamuta de. A ka ke ɲiŋ advisersolu le ti, mennu ye a loŋ ko wolu be jee ka a fo public order, wo le mu order, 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 order. Niŋ ali ye a kalamuta, hani polisoolu faŋolu, order meŋ ŋa a loŋ ko a bota polisoolu buloo kono, a maŋ bo police IG bulu de. A bota, nte ŋa ɲiŋ kalamuta ka a fo ko police IG be liifoo la le, moo ye n safee a ye a fo n ye, ka a fo a be liifoo la le. A ka bo moolu le bulu mennu ye a loŋ ko wolu niŋ President Barrow sutiyaata le, i ka kuwo manipulate, ka a ke komi itolu le taa mu. Gambia kuwolu be taama kaŋ teŋ ne. Ntolu be Ala le bulu de, m maŋ a loŋ m be jumaa le bulu. Moo si naa le a ye kuu ke, a ye a fo ko a bota polisoolu le bulu, a ye a fo a bota SIS le bulu, ate faŋo la personal kuwo le mu. So biriŋ ɲiŋ kuwo keta, i ye Alkali Konte call, ka a ɲininkaa, ka a ɲitandi a la ko ɲiŋ ne be keriŋ, Alkali Konte ko a niŋ i be diyaamu la. Bari ɲinnu ko i be kuwo ɲiŋ, i be a samba la court le, court i be diyaamu la jee, Keba Lam Fofana niŋ a la moolu. Mennu ye a loŋ ko Barrow Youth Movement, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ, i ko keebaalu lemu fo dindiŋolu lemu, i buka a loŋ faŋo, mennu ye a loŋ ko i be 80 years, 70 years, i ko wolu lemu Barrow Youth Movement. Wo teeta le saayiŋ, i ye wolu jamaa bi jee, i ye i jamfaa, meŋ ka munta Ansu Singhateh ɲolu niŋ Bob Touré, Bob ɲolu, i ye wolu bee jamfaa le saayiŋ, i ye moo kutoolu le naati. Barrow la kuwolu be taa kaŋ teŋ ne. So wo le be jee, moo wo moo ye a loŋ ko m be n na diyaamoo ɲinnu brief la koteke, moo bee ye a loŋ, moo wo moo ye a loŋ ko i ye a limmatu so loŋ, i ye a ɲitandi a la ka a fo a la moolu la ka a fo ko she need tight security, a ɲanta tight security soto la le, a be meŋ domo la a ye a loŋ, a be taa daameŋ a ye a loŋ. A be meŋ domo la a ye a loŋ. Ŋa informationoo mennu soto wo le mu ko a la BBBBB meŋ be siinoo baliyandi kaŋ. Wallahi, niŋ a tara moo wo moo ye NPP loŋ, ye Barrow la moolu loŋ. Ɲiŋ moo mennu ye a loŋ ko i tuŋ bota UDP, Dou Sanno niŋ a la moolu, aniŋ mennu be State House. BBBBB, ɲiŋ musoo be diyaamu kaŋ ɲaameŋ. Moolu ye ɲiŋ fo n ye, musoo be ɲaameŋ bii, a be saŋariliŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ ne mu i la headache ti bii. Because i ye a loŋ Gambia, niŋ meŋ ŋa Gambia la politikoo loŋ, i ɲanta a loŋ na le ka a fo ko bii, moo meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu suruwaa kaŋo la, a correcta a ma 100%. Angale kaŋo, wo jamaa mu sanoo le ti bii, soko niŋ a ye politikoo loŋ. So ɲiŋ Halimatu Sow, ɲiŋ mu i la headache le ti bii. Because a ka diyaamu ɲaameŋ, a ka munta itolu ye a je le ko a be feŋ meŋ dundi kaŋ moolu la kuŋolu kono aniŋ hakkiloolu kono, wo ye itolu siinoo baliyandi le. Anduŋ fanaŋ itolu fanaŋ na kulloolu mennu ɲanta tara buloo kono, wolu fanaŋ ye siinoo baliyandi le. So at the moment, i be kuwo bee le kata kaŋ. I be kuwo bee le ke la kata kaŋ ka a manipulate, wo ka a harm, wo ka kuu ke a la. So niŋ moo wo moo ye a loŋ ka a fo ko i kana caahaŋ a la kuwo la. N lafita wo message-o le dii la ali la doroŋ. A maŋ ke komi long video le mu, wo feŋ doo le mu doroŋ. N lafita wo message-o le dii la ali la puru ali ye a kalamuta. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye Halimatu Sowe loŋ, i ye a yitandi a la. Anduŋ voters card la kuwo fanaŋ, m be meŋ fo la wo le mu ko, kuwo bee n te a fo la. Niŋ ŋa kuwo bee fo doroŋ, m be doolu la chance le tiɲaa la. M be n dee la doolu kaŋ ne. So n lafita meŋ fo la ali ye wo le mu ko, moo wo moo ye a loŋ ko i baadiŋo le mu Gambia, i ye a loŋ. Wallahi, n kaliita m be a fo la ali ye koteke. Ali si ɲiŋ muta, moo wo moo si ɲiŋ so, ali la voters card, ali kana caahaŋ a la, ali kana involve kuwo wo kuu kono. Moolu le be, political party le be Gambia, mennu ye a loŋ ko they will not able to require 5,000 registered number to i be meŋ present la IEC. All they are trying at the moment is ka feŋolu soto mennu ye a loŋ ko i be a represent la IEC. Niŋ i taata IEC ye i kumandi, i be wo le taa la, i be wo present la jee. So moo wo moo ye a loŋ ko i ye moo loŋ, i baadiŋo le mu, a fo a ye ko a la voters card a kana caahaŋ a la. Anduŋ ŋa a loŋ ne i be meŋ plan kaŋ, ɲiŋ political party doolu bi jee, i te 5,000 vote soto noo la. So i be meŋ kata kaŋ wo le mu ko, i fanaŋ be i fansuŋ campaign-olu la duuma, i be serial number ɲinnu soto la ɲaameŋ. Wo le bi jee doroŋ, n lafita ka wo le fo ali ye. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaalu Wally Junior. Thank you all. Thank you all.